Geachte minse. Camera löp. Camera löp. Oké, test ein. Geachte minse, namens de zeve hemele, die geer hie neve en achter mich ziet staon, winse we ederein dae gewaes is, en ouch de minse die neet gewaes zien, ein hiel zalig en vredig Kersfees en ouch eine gooje roets in 't nieje jaor. Weej bedanke ouch veur al 't enthousiasme, 't gelach en 't plezeer wat we hebbe moge belaeve mit ouch. En we zien ouch ieuwig dankbaar veur alles wat weej veur ouch hebbe moge doon. Kóm mer nog waal ins trökhaole. En geer maag rustig ein kier bie ein, bie Fredje zit toch good allein. Maag geer rustig ein kier aankloppe. Zeker mit Kersmis, vergaet neet de minse die gans allein thoes zitte. En nogmaals, namens de zeve hemele, allemaol. Zalige Kersfees. Zalige Kersfees allemaol. Väöl gezóndheid veur 2023. Ouch. En alles, alles d'rbie, hè? Jao, alles d'rbie. Det is mooi ónger wäörd gebrach. Zölle we drinke, drinke dan? Jao. Maag ich ouch drinke noe? Jao, det zou ich. Hey, proost, jónges. Proost, hè. Proost, hè, jónges. En moch ich emes vergaete zien, nog effe PS is dit dan, hè? Moch ich nog emes vergaete zien, moch ich emes vergaete zien, dan ouch dich, dae ich vergaete bin, ein hiel zalig Kersfees. Ich haop det óngertiteling, hè, want ich kin nemes van